hariho amawayini, hariho akuki, hariho akandi, hariho akarusho, hariho agatsama. Izo n'ubwoko bwa wayini. Wayini ni ukuvuga imivinyu mugabo ihinguwe ngaho iwacu. Ego, hariho izindi z'amajuice, jus zitaborera ku bantu banywa ibitaborera. Sio kwamba mimi nakukataba ila moyo wangu kunda iminsi mikuru nyiyi natwe turayikunda. Muzi gituma ndayikunda none. DFTV Tunda Juhudi. Yes, reka nongenda bayikaze mwe bakunzi ba DFTV muri ko muradukurikirana mu no mwanya tuje mu kibanza cizaho hateguwe ihiganwa ry'ibintu bibera mu gihugu cy'u Burundi biriko birashirwa ku mugaragaro umuntu mbere yuko bishika kure. Ntare Clovis inyuma ya kamera ndi kumwe na Oli King, tugiye kwereka byinshi byaje gucururizwa hano hantu, namwe mugegeze kwibona nka bakunzi ba DFTV. Reka twinjire indani maze reka duhere kuri abanyene, ni saa mumeze neza. Ndavugana nande uyu cyane mvugane nande none mvugane n'uyu mabuja. Iyi ni DFTV isanzwe iri muri kino gikorwa muntu mbere yo guteza imbere ibintu mwazanye ngaha hantu muri kino kibanza kugira bishikira abantu benshi babone ku Burundi duhingura ibintu byiza. Umeze neza? Turashima. Ego. Je banyita Clovis, namwe babitwa gute musanzwe muhagarira igiki? Je nitwa Fiona Nimbona, nkabanjejwe igisata c'ubudandaji marketing mu Kinofunofu muri societe Robialac. Byaje n'umunsi wa kabiri bibaye, mwavyakiriye gute nkino edition ibaye no mwaka? Twavyakiriye neza kuko nakaryo keza ko kugaragaza ibikorerwa hano iwacu mu Burundi, no kuvuga yuko mumwe wese yitora akerekana icamaze ibikorwa vyiwe mu Burundi. Murabona rino higanwa canke kino kibanza hari ico kizobashikana ko nk'ugwego mwari muri ko kugira bibashikane ku rundi gwego? Ego cyane, turabona ko bizoduteza imbere bikadukura ku rugezo twari tugeze ko dutera indi ntambwe, kuko ni nakaryo keza ko guhura n'abasanzwe bakorana twebwe mbese n'abafise n'ibindi bihayanishwa tuba dufise, natwe kakaba akaryo keza ko kwerekana aho tugeze, kuko ntituguma hahandi tuba dushaka gutera izindi ntambwe. Ego, kubaza kugura bo murabona bitabira neza? Bitabira neza cyane kubera iracari imisi ya mbere, kandi baragaragaza gukenguruka ko baronsa akaryo kaho badusanga. Hari kumbure n'abahora bataronka kanya ko kumenya ivyo dukora, ariko bararonka umwanya ukwiye uramvuye ukuza kudushikira kuturaba ivyo dukora. Ngiriwe ko dusanzwe tuzwi cyane gose mu rudandazo rw'amarangi akomeye aramba, kuko tubayeho imyaka itari mike, hama tugeze no ku ntambwe ko ibihe bigenda bihinduka. Harabaye ikiza, turafise ama desinfectant y'ubwoko bubiri, amwe à base de chlore liquide, shatse kuvuga ya mazi ko tumenyereye izindi zibinini ushobora gukoresha nk'igihe c'indwi yose. Tukaba tufise n'izindi za chlore alcool ushobora gukaraba kandi mbese bikara kubera n'umwanya wo gufungura atakibazo na kimwe bishoboye gutera. Iyo nayo ni alcool plus mubona hajyanye. Ibindi dusanzwe dukora, turafise ama produits d'entretien de piscine, kuvuga ni nko mu bwogero budatemba niko no bivuga mu Kirundi. Yego, turafise no n'ibindi bisata vy'umuyaga nkuba bikomeye cyane, kuko turagira ama entretien de barrage, turagira n'ama ligne aérien et souterrain n'ibindi vyinshi bitandukanye. Uno mwaka birabaye, mubona iki mu mwaka uzahongerezwa iki, hakugwe mwiki muntu mbere yuko tubandana dutera imbere nk'igihugu cy'u Burundi? Muri no mwanya hacari kare, kuko n'umunsi ugira kabiri, kandi rino hayanishwa sijya mbere riba dutumirira abandi bose kugira bashike tubone ico bakora, kuko akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze. Ahubwo turakengurukije cyane abatunganyije kino gikorwa, kuko ni ciza cyane gose, mbere tugatumirira abandi gutera intambwe bakaza barishira no mu bandi kugira bamenye ico jako nico kugwako mbere bagategwa n'intege. Turashimiye ababitunganije, namwe mwe muduhaye kano karyo ko kugira tuti muradusanga
kuri stand 122 murakoze. tubashimire tubandanye no kwifuriza gutera imbere. Murakoze cyane namwe. Merci beaucoup. Guys, reka rero tubandanye imbere tubereke n'abandi bariko barakora ibintu byiza bya fresh neza. Yego namahoro. Mwe mwaje muri kino kibanza aho hasanzwe hariko haraberiganwa ririko riratunganya ibintu bisanzwe bikorerwa mu gihugu cy'u Burundi byiza muntu mbere yuko bishikana imbere. Hano hantu mwahakiriye gute mukihumva? Twabyakiriye neza cyane kuko iri higanwa rya Foire Made in Burundi dusanzwe tuyimenyereye, twari tumaze kuyitaba. Iyi ni 4e edition. Yego twakiriye neza cyane kuko biratuma tumenyekanisha ibyo tuba dukora. Ibyo muri ko murakora dusanzwe tuzi biramenyekana. Murabona rino higanwa naryo rizobashikana ku rundi rwego? Yego cyane kuko bituma n'abandi tumenyeraho hamwe dufatikanije n'aba baba bitavye, tukabona tukungura ubumenyi n'abandi bantu bagashobora kuza ngaha kutugendera bakatubwira ibyifuzo byabo natwe tukabikora ko bavyifuza. Murabona mu mwakuza nibasubira kugarukana ino foire hariyo iyindi step bizobashikana ko canke musabike hongerwe mwiki muntu mbere yuko bibandanya bitera imbere gusumba? Twe dusaba yuko bwa mbere nka Ministeri du Commerce iba yabiteguye izira bimenyesha hakiri kare tukabona kwitegura. Ubu urabona twe tuba twateguye n'amapromotion bigatuma dusanga nk'amastand ari bien préparé, tugasanga n'ibindi bikoresho bindi tukitegura au fur et à mesure y'ingene biba byateguwe na Ministeri. Murabona abantu baritabiriye neza? Turavye par rapport yandi ma foire amaze kuba sinzi ko ari uko boba batabimenye par rapport y'indi je mbona umenga ntibiraba cyane, ntibarabyitaba ku rugero kwiza cyane uko twabyifuza. Yes, tubashimire tubandanye no kubifuriza gutera imbere ndetse mubandanye no gushika ku rundi rwego. Yego murakoze namwe kandi turabashimiye namwebwe. Twari twateguye na promotion ngaha, murashobora kutubwira n'abandi amakunda amazi ya Kinju, urabona ko ari meza cyane kandi abarundi n'abanyamahanga bayakunda. Yego turabashimiye cyane. Merci beaucoup. Yego. Ego meze neza. Je mfata kanyene keri muratu twe dufata. Tufata ka uri umuntu w'umupapa ka meme tufata kanya. Umeze neza rero. Ego. Turabona ibintu bimeze fresh. Rino higanwa ryatunganije na Kuranura ya tutwo tuntu duke. Utwonye n'utuntu bya tubereke ibinyobwa byose dufise comme ça ucubimenya byose. Ona turafise akajuisi kaburundi warage furaha umva ni abantu bose amakategori yose umunyarikere unya whisky unyisongo unywa juice bose turabashaka baze muri Crown Royal. Murabona abantu bariko baritabira neza? Ego buke mugabo turizera vraiment ko biraza. Ego abantu bariko bamenya ikinyobwa kandi nyene bamenya ikinyobwa cabaza kubera Crown Royal ni kora ibinyobwa biryoshye cyane gose. Hariyo abariko baravuga ngo mwabitanguje canke mwabigize mwihuse mutari bwabahe imigambi yabo kugira nabo bitegure neza, bimeze gute none? Oya ntitwabitanguje ibintu bimaze imyaka myinshi ahubwo abantu batarabimenya nibaze babimenya nibaze ngaha tubabwiye tubasigurire neza ibinyobwa byacu. Dufite ibinyobwa biryoshye cyane by'akanovera bifise na valeur mu mubiri, amajuice n'ibintu by'ibinyobwa nyene biryoshye. Ni ibinyobwa biriko birahingurirwa mu gihugu cyacu n'abanyamahanga babone ko tumeze neza dushobora kunywa tukajya bimeze neza cyane. Nakaye kabijya k'ibinyobwa byo ngaha n'ibinyobwa byo hanze? Ibinyobwa premièrement nyene ni ibinyobwa byo ngaha urumva uguriye Crown Royal uzowusororeye Burundi urumva ni ibinyobwa by'iwacu nyene. Umva ikintu ca mbere ni kugati ndiko ndateza imbere igihugu. Ni ibintu bikorerwa mu Muyinga ni mu Burundi binyurwa mu Burundi binyurwa mu Burundi mbwa mu minsi tobishira no hanze foko ahantu hose bamenya ko Burundi bushoboye. Sivyo none dubwire ibinyobwa byose musanzwe mufise muri Crown Royal umuntu mbere yuko abantu bamenya ati duhingura ibi dufise ibi iyo tugiye mu gihugu tuzonywa ibi byo ibinyobwa mufise byose bimeze gute? Ibinyobwa byose nibaza ko umuntu yobisigura neza ari mu boss wacu Divine no bisigura neza. Divi ngo natwe ingemaye ntange mwiriwe umeze neza Divi? Ego cyane tumeze neza. Niwe boss wacu natwe dusanzwe twubana DFTV turakwemeye. Murakoze mu boss wacu ni bizi Apollinaire Ismail. Jewe serukira Crown ngahi Bujumbura nije ndandaza ibi bidandazwa ngahi Bujumbura. Ego muri Crown dufise ibinyobwa nyabaki umuntu wese ashobora kwihereza? Biri ubwoko butandukanye
turafise amarikeur, turafise amawine, turafise amajuice, maju. Hariho amarikeur, turabifise aha ndashobora kuza kuguha ukabisoma. Hariho Burundi waragi, Burundi whisky, abashobora kubibona babibona Burundi waragi, Burundi whisky. Turafise ngaha Simba waragi, turafise ngaha Simba wanyika brandy, Simba wanyika vodka na Simba wanyika gin. Ubu ni ubwoko bw'amarikeur. Likeur nkuru bantu bakunda cyane ni Burundi waragi, Burundi whisky. Hariho n'irindi likeur yitwa whisky machos. Iyo iravumye vraiment abayizi barayizi nk'abajejo barabibonye. Hariho amawine, hariho kuki, hariho akandi, hariho akarusho, hariho agatsama. Izo ni ubwoko bwa wine. Wine ni kuvuga imivinyu mugabo ihinguwe ngaho iwacu. Ego, hariho izindi z'amajuice, jus zitaborera ku bantu banywa bitaborera. Furaha, hariho murondo juice, hariho na jus ya mango agakura. Ku bana. Kuri iyi mivinyu zikorerwa ngaha mu gihugu cyacu sanzwe muyikora mu bikorwa nyabaki biri abaze y'ibitoke mugabo baca bahinyanyura. Turafise abafundi bavyigiye baza baragira novuga alcohol sinzwe umwambiro mugabo bivanye na gubashaka n'uburyohe bashaka kugira bahinyanyure. Tubashimire ndetse tuandanye no kwipfuriza abakiriya bacu musoma muandanye mubaha ibintu bimeze neza. Ego murakoze. Nashaka no kumenyesha ko dukora n'ama cocktail mu Burundi waragi tukabakorera tuvanganye n'ama jus y'ama naturel. Ego bazobibona bashobora gushika ahandi bakabibona muri ingo. Ego no ngaha turiko turabikora. Merci beaucoup. Merci na vous. C'est du vrai wine. Check it out,
Umuhisha kubizi naho nigira zinza ajya byose mpambizi twagiye wino dusangire dusangire ariko badakubiteso wino dusangire dusangire ariko badakubiteso naho nigira zinza ajya byose mpambizi twagiye kwamba mimi nakukata ila moyo wangu sifa kunda iminsi mikuru nyiyi natwe turayikunda muzi gituma ndayikunda none nagerageje gutembera ku mastende menshi numva bafise imbabura z'imivuba bese bamaraga ngo mbe mutima ngo kubera ikugangutse ufise poitrine ya 1m80 nabwira ati gituma ndabifise jewe nereka kumbabura z'imivuba ni kuvuga zira amazogari kugira ngo tumbwi. Allô, ça va? Vous m'entendez ça? Est-ce que la situation est bien? La situation ça roule, ça marche. La situation c'est pia. Umviriza itangazo rya mbere abantu bicaranye n'abakobwa. Sécurité ndabasabye bongereze sécurité imbere yuko musohoka ndabamotereza kuri uru rutoki. Uru ndabamotereza. Alo uri mawe. Ndi kuri stade Champu. Ndi muri foire. Bagufitiye utunyama twokeje. Uragashikuru kikubita ku gihome ngo tumbwi. Umeze gute? Sikomera amashi. Ndabwira ikintu kimwe. Kera kugira ngo ubane umukobwa afise ibisusu
waratembera iminsi nk'icumi utaramutora. Muzi gituma kuko wasanga toilette ari ibintu bibiri. Ara kugira ngo utunganye programa ya kujanya abantu niza toilette wicaye bakumugira ngo Allo mumeze gute abakanyosha muri hano tugira uku hano rwose usanga ishuka bayitwaye twikomera amashyi ndashimiye Big Bass tumukomera amashyi Big Bass ari mu bajene ba mbere batanguye guharika mu Kanyosha tumukomera amashyi mumeze neza ariko igituma uno munsi usanga n'umwana wo muri premiere maternelle usanga afise ingiti ni kubera bari muri za toilette asiyeje ashobora kubikora ariko asoma igitano ariko twebwe kera turi mikambi y'Ibutabira wasanga dusanga toilette imwe aho abantu 9,000 ugasanga rero twatonze ku murongo abatamakazi ngo none niwoheza nanje nkajanye aho rero ugafika gatoya wasanga yiporotwe ku musorore akudura ngo niwe muntu wa mbere w'umwarabu yarongoye umutwakazi. Mumeze gute abakobwa mwambaye ibutura zitabutse mu ntambara tugira uku saba kikamera amashyi ndashimiye bigashyira hamwe rero byazanye amatoilette asiyeje aho usanga ari abantu batarayumviriza muri kositi dukomere amashyi wa the beach. Nibo abantu ba mbere bashobora gufata ikiro c'indagara bakigurisha umuriyaridi w'amafobiye. Sava mumeze gute bari muri VIP tugira uku n'abantu umuhungu yisukishije amadredi nka Derira umbiriza dukomere amashyi Brarudi igituma mvuze Brarudi murakizi bahinduye umwambiro muri Amstel bazi igituma Brarudi bahinduye umwambiro muri Amstel bajya abantu bashiramo umwambiro niba ababosi bafisinda mu kwiyagaza bakoresha gati umwambiro bawushiramo wose ariko abandi bantu bashira umwambiro muri baji niba abantu bavuka ngaho Buhonga batashe mu mifuko usanga hari y'ingano biyivye kikamara amashyi abanyabuhanga tugira barakunda uburobe bucumbiweho. Allo saba umeze neza abakobwa bisize fondote batoze tugira mumeze neza umbiriza rero ngize iminsi muri Rusasuma ndiko ndaraba igituma abayangayanga baterinda abakobwa benshi wagamara baze kukibona jewe ngize iminsi naragitoye igituma abayangayanga baterinda abakobwa benshi ni kubera imiryango myinshi badasuma inyama usanga inyama batijyana imwe nko kubonana canke kuri metero amazani rero umukobwa bamutumye kugurira abo y'inyama umuyangayanga agatamusosereza ku nyama y'imburugutwi azomara amezi 3 aguma amuhotora. Allo sava mumeze gute niba umuhungu aramutelefona ingonda aza kugusosereza amusosereza ku gitigu nawe agira ngo pya sava dukomera amashyi abamama bari ngaha umbiriza tugerageje kuraba ipiripiri nico kintu cya mbere ngira akamaro kuba mama ngiye guheza sineba sitakawiya aro sava jewe fise umubanyi wanje misi yose ikintu kimwe ipiripiri ramukarira baza Big Bass ipiripiri ramukarira hagati y'abapapa n'abamama umuntu wa mbere ipiripiri karira kesi n'umuntu w'umumama. Reka nakibabwire umunsi umujyanye mw'ijoro naziye numva umumama muri chambre kubera iki ipiripiri rabakarira cyane kurusha abapapa saba ikomera amashyi cyane mutima le comédien nouveau visage aussi la scène humoristique applaudissez l'autre fois ça va ndimo nisachani nao naziye numva kana kaza kariruka tonto ngo ndakwareke mami piripiri kiramubaba
n'icenda kaca katuja imbere karasohoka karanyatanyata kaca karaduhamagara ngo nimuze mwumvirize ngoma mipiripiri iriko iramubaba reka turavansa wawe kaca kagarara ku muryango w'icumba ngo urumva zatwumanye nawe ngo ngo wumvise ko ipiripiri mama iriko iramubaba sawa. Reka tubashimire rero mwagerageje kubona ibintu byabereye muri no foire, ibintu byari bimeze fresh sana, mwabonye abakomedi abaririmbyi, ibintu rero muri no mwanya twavugana ko bisa nibigeze ku musozo. Nka DFTV rero twaberetse byinshi, utaragira subscribe bigira ubunyene tubandanye kubana fresh. Kuri microphone ya Intare Clovis, nyuma ya kamera ni Oli Keng. Dusubire mu biganiro byacu bikurikira. Ciao ciao. DFTV Tunda Juhudi.